M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero pa 29 June lachitatu, ndipo lero mpingo ukuchita chaka cha Petro ndi Paulo oyera apostoli. Mawu othoyamba akuchokera m'buku la Machitidwe Atumwi mutu 12 ndime ya 1 kulekera 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi mayi Scholastica Chijaonga kuchokera ku mphakati wa St. Bakita ku St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo lathu likuchoka pa Salimo namba 34. Mawu achiwiri akuchokera mkalata yachiwiri ya Paulo kwa Timoteyo mutu wa 4 ndime ya 6 kulekera 8 kuzambiranso 17 kulekera 18. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi mayi Roslyn Loke kuchokera ku mphakati wa St. Bakita ku St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wabwino ndi monga analembera Mateyo oyera mutu 16 ndime ya 13 kulekera 19. Ndipo amene akutiwerengera uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Deacon Julius Dokowe SPS kuchokera ku St. Kizito Parish Chigoneka mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi. Ntchito za atumwi mutu 12 ndime 1 mpaka 11. Nthawi ina mfumu Herodi adagwira ena a mu mpingo kuti awazunze. Adalamula kuti Yakobe, m'bale wake wa Yohane, aphedwe ndi lupanga. Ndipo pamene adaona kuti zimenezi zidakondweretsa Ayuda, adawonjeza ndi kugwiranso Petro. Zimenezi zidachitika pa masiku a Paska, chikondwerero cha mikate yopanda chotupitsira. Atangwira, adamtsekera ndende nampereka kwa magulu anayi a asilikali kuti amlonde, gulu lililonse asilikali anayi. Herodi adafuna kuzenga mlandu wake pamaso pa anthu onse chikondwerero cha Paska chitapita. Motero Petro anali kusungidwa ndende, koma mpingo unali kumpempherera kwa Mulungu kolimba. Usiku woti mmawa mwake Herodi azenge mlandu wake, Petro anali kugona pakati pa asilikali awiri. Anali womangidwa ndi maunyolo awiri, ndipo pa khomo la ndende panali alonda. Mwadzidzidzi kudadza mngelo wa Ambuye, ndipo kuwala koti mbee kudawunikira m'chipindamo. Mngelo anagunda Petro mthiti kuti amdzutse, nati, "Dzuka msanga." Pompo maunyolo aja anagwa kuchoka m'manja mwake. Tsono mngelo uja adamuwuza kuti, "Vala lamba wako ndi nsapato zako." Petro adachita zimenezi. Mngelo uja anamuwuzanso kuti, "Fundira chovala chako unditsate." Apo Petro adatuluka natsata, koma sanali kuzindikira kuti zimene mngelo anali kuchitazo nzoona. Adayesa kuti ali kuona ngati kutulo. Iwo adapitirira gulu loyamba la asilikali aja ndiponso lachiwiri mpaka kufika pa chitseko cha chitsulo cha pa chipata cholowera mu mzinda. Chitsekocho chidangotsekuka chokha ndipo adatuluka. Atafika polekezera msewu umodzi wa mzindawo, mpompo mngelo uja adamuchokera. Pamenepo Petro anadzidzimuka nati,
Tsopano ndili kudziwadi kuti Ambuye adatuma mngelo wawo nandipulumutsa m'manja mwa Herode, ndiponso kuti zonse zimene Ayuda adafuna kundichitira. Mawu a Ambuye. Mawu a kalata yachiwiri ya Paulo oyera kwa Timoteyo, mutu wa 4, ndime ya 6 mpaka 8, pitiriza ya 17 mpaka 18. Mwana wanga, kunena za ine, moyo wanga wayamba kale kuthiridwa ngati nsembe, ndipo nthawi yafika kuti ndinyamuke ulendo ochoka m'moyo uno. Ndamenya nkhondo yabwino, ndatsiriza bwino mpikisano waliwiro, ndasunga chikhulupiriro. Chonditsalira tsopano ndi chakuti ndilandire mphotho imene ili kundidikira. Mphothoyo ndi yakuti Ambuye amene ali woweruza wolungama adzandilungamitsa pa tsiku la chiweruzo. Ndipo mphotho imeneyi sadzangopatsa ine ndekha ayi, komanso onse amene mwachikondi ali kudikira kuti iye abwerenso. Koma Ambuye adakhala nane pamodzi, nandilimbikitsa mtima kuti ndilalike mawu onse a uthenga wabwino, ndipo anthu a mitundu yonse awamve. Motero ndidapulumuka mkamwa mwa mkango. Ambuye adzandipulumutsanso ku chilichonse chofuna kundichita choyipa, ndipo adzandisunga bwino mpaka kundilowetsa mu ufumu wawo wakumwamba. Kwa iwo kukhale ulemerero mpaka muyaya. Amen. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mu uthenga wabwino monga adalembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pamene Yesu adafika ku madera aku Kaisareya Filipi, adafunsa ophunzira ake kuti, kodi anthu amati mwana wa munthune ndine yani? Iwo adati, ena amati ndinu Yohane Mbatizi, ena amati ndinu Eliya, enanso amati ndinu Yeremiya kapena mmodzi mwa aneneri. Apo Yesu adawafunsa kuti, nanga inuyo mumati ndine yani? Simoni Petro adayankha kuti, inu ndinu mpulumutsi wolonjezedwa uja, mwana wa Mulungu wamoyo. Yesu adamuwuza kuti, ndiwe wodala Simoni mwana wa Yona, pakuti si munthu wakuwululira zimenezi ayi, koma ndi Atate anga amene ali kumwamba. Ndipo ine ndikuti ndiwe Petro, ndipo pa thanthwe limeneli ndidzamangapo mpingo wanga. Ndipo ngakhale mphamvu za imfa sizidzawugonjetsa, ndidzakupatsa makiyi a ufumu wakumwamba, kotero kuti zimene udzamange pansi pano zidzamangidwa ndi kumwamba komwe, ndipo zimene udzamasule pansi pano zidzamasulidwa ndi kumwamba komwe. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Lero pa 29 June mpingo ukuchita chaka choyera cha Petro ndi Paulo oyera apostoli. Mu pemphero lathu la ndimvera makamaka pa nthawi ya chipembedzo timatsimikiza kumvera kwathu pomvera mpingo umodzi woyera wakatolika wofumira kwa apostoli. Apostoli ndiwo maziko a chikhulupiriro chathu ife akhristu makamaka achikatolika. Apostoli ali ngati mlatho kwa ife kutilumikizitsa ife ndi maphunzitso a Mbuye wathu Yesu Khristu, chifukwa ndiwo amene adapereka zimene adazilandira kuchokera kwa Ambuye Yesu Khristu maka pa nthawi imene anali pa dziko lapansi pano akuphunzitsa kulalika za ufumu wa Mulungu. Chopatsa chidwi nchakuti Ambuye Yesu muthenga wa lero akumuuza komanso kumutsimikizira Petro
kuti iyeyi ndiye Thanthwe, ndipo pa thanthwe limeneli adzamangapo mpingo wake oti ngakhale mphamvu za imfa sizidzakwanitsa kuwugonjetsa. Petro sangakhale chitsanzo chabwino kwa ife potengera makhalidwe ake, monga iye anali munthu wofowoka, munthu amene alosakhazikika kwambiri m'maganizo, ndipo amayankhula zinthu asanaganize kawiri, koma Ambuye Yesu akumusankha. Mmene ndikukamba kuti si chitsanzo cha anthu anzeru kapena anthu aulemu wawo, koma ndi munthu amene amakonda kuchita zinthu mwaphuma mojichirika. Ndipo pamene anamuona Yesu akuyenda pamadzi, Petro sanaganize kawiri, koma anathamanga na Yesu kuyenda, koma chifukwa cha mantha anayamba kumira. Ndi Petro yemweyi amene pa nthawi imene Ambuye Yesu anali kusambitsa mapazi a ophunzira ake, iyeyi anakana kusambitsidwa, koma atawunikiridwa bwino anamuza Ambuye kuti si bwino kuti mundisambitse mapazi okha, koma thupi langa lonse. Ndi Petro yemweyi amene anamukana Yesu kuti sakumudziwa, koma atachenjezedwa kuti adzatha kumukana. Ndipo ndi Petro yemweyi amene anali ngati mtsogoleri wa ophunzira ena onse aja. Ndipo lero mu uthenga wabwino ndi Petro yemweyi amene ali munthu woyamba kukamba za chikhulupiriro chathu kuti Ambuye Yesu ndiye mpulumutsi olonjezedwa uja, mwana wa Mulungu wamoyo. Koma pamene Ambuye anali kumuwuza kuti ayenera kupita ku Yerusalemu kukazozika, Petro anamukanira Ambuye Yesu zimenezi, ndipo Yesu akumutchula Petro kuti ndi Satana. Ndiye funso nkumati, kodi mpingo umenewu ngati unamangidwadi pa Petro amene ali Thanthwe, koma unamangidwa polimba? Kuyitanidwa kwa Petro komanso kusankhidwa kwake ndi phunziro lalikulu kwa ife Khristu, potengera kuti Petro adakakhala kuti anali munthu wabwino kwambiri, wanzeru, ngwazi pochita zinthu. Bwezi Chikhristu chili chovuta kwa ena tonsefe, koma moyo wake kutipatsa ife chitsanzo komanso chilimbikitso kuti Chikhristu si cha anthu opambana, Chikhristu si anthu odziwa zonse, Chikhristu si cha anthu anzeru, koma Chikhristu ndi cha anthu ngati ineyo ndinu amene tili operewera mu zambiri. Ndipo ndikuchokera mukuperewera kwathu pamene Mulungu amatha kutigwiritsa ntchito maka polalika uthenga wake wabwino. Ndiye Ambuye Yesu akumutchula munthu wofoka ngati ameneyi kukhala Thanthwe, kukhala maziko a mpingo wake, zimene zikutipatsa ife chilimbikitso komanso chiyembekezo chakuti ndife oyitanidwa, ndife osankhidwa, ndipo tiyenera kumutumikira Mulungu posatengera zofoka zathu. Zimenezinso ndi zimene tikuziona mu moyo wa Paulo woyera, amenenso nayenso tsiku la lero tikukondwerera chaka pamodzi ndi Petro. Monga iye makalata ake onse amalemba monyadira zofoka zake, ndipo kwa iye mtanda wa Yesu chinali chinthu chonyaditsa, makamaka masautso, chifukwa ndi mmene mphamvu ya Mulungu inaonekera, chifukwa ndi mmene chaulere cha Mulungu chinaonekera m'moyo mwake. Ndi zimene timawerenga pa Agalatiya 2 ndime 19 kulekera 20, kuti iyeyonso amene amakhulupirira kuti si iyeyonso amene akukhala, koma Ambuye ndi amene amakhala mwa iyeyo, ndipo dzina la Ambuye limakwezedwa nthawi zonse. Izi zikutiphunzitsa kuti Paulo adadziona iye ngati chida chofalitsa uthenga wa Mulungu, chobweretsa chipulumutso kwa ena, ndipo kuti iyeyo anali ngati mtumiki chabe, mwini uthenga ndiwo Ambuye. Ndipo mukalata yake ya Timoteyo Paulo akuvomera kuti iyeyo ngati chida cha Ambuye pofalitsa uthenga wa chipulumutso, wayigwira ntchito imeneyi mokhulupirika mpaka kumapeto, ndipo tsopano akungodikira mphotho yake ya moyo wosatha ndi ufumu wa Mulungu. Nafenso Akhristu tiyeni tipenzerepo phunziro kuchokera kwa apostoli Petro ndi Paulo woyera amene tikuwakondwerera pa tsiku la lero, ndipo tikhale ndi moyo wodzichepetsa, moyo wovomereza zofoka zathu, moyo wofunafuna komanso kudalira chithandizo cha Mulungu nthawi zonse. Pakutero pakutha pa moyo uno nafenso tidzathe kudalira Mulungu komanso kunena moona mtima kuti ndamenya nkhondo yabwino, ndatsiriza bwino mpikisano waliwiro, ndasunga chikhulupiriro. Petro ndi Paulo oyera apostoli mutipempherere ife. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu woyera. Amen.